Дзӕуджыхъӕуы полицейӕгтӕ рабӕрӕг кодтой, хӕдтулгӕ чи адавта, ахӕм нӕлгоймаджы. Полицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд дыууын ӕртӕаздзыд нӕлгоймаг. Куыд радзырдта, афтӕмӕй йын йӕ хӕдтулгӕ адавтой йӕ хӕдзары дуарӕй. 300 000 сомы аргъ чи у, ахӕм «Мерседес» цыбыр рӕстӕгмӕ ссардтой барадхъахъхъӕнджытӕ. Полицейӕгтӕ цырд фӕлӕууыдысты, сарӕзтой сӕрмагонд басгӕрст. Ӕрфарстой адӕмы. Знаггадгӕнӕджы ӕрцахстой Дзӕуджыхъӕуы Кировы хидыл. 26-аздзыд Михайловскийы цӕрӕг йӕ аххосыл басаст. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хӕдтулгӕ адавӕг хигъдауӕй рацыд тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонӕй. Фистӕгӕй ныццыд Ногирмӕ ӕмӕ уым кусгӕ хӕдтулгӕйы бабадт ӕмӕ йӕ аскъӕрдта. Ныртӕккӕ закъонхалӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг 166-ӕм уацмӕ гӕсгӕ. Полицӕйы кусджытӕ ма иу хатт сидынц Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, сӕ мулк хъахъхъӕной ӕмӕ сӕ хӕдтулгӕтӕ ӕвӕгӕсӕгӕй ма уадзой. Ацы хӕдтулгӕ цыди Карл Марксы номыл уынгӕй Островскийы онг. Мах йӕ фӕдыл цыдыстӕм, сидтыстӕм цалдӕр хатты, цӕмӕй баурома. Хӕдтулгӕйы скъӕрӕг нӕм нӕ хъуыста. Уӕд уынаффӕ рахастам йӕ ныхмӕ балӕууын ӕмӕ афтӕ бауромын машинӕ. Бантыст нын, ӕрцахстам 1993 азы гуырд цӕрӕджы, йӕ азым ыл ныр басаст.